Promigi Krakowa. Odpierali niemieckie ataki i jedynie talentom dowódczym generała i wielkiej bitności polskich żołnierzy zawdzięczać można, iż polskie kompanie jeszcze dwukrotnie forsowały Ren na zaimprowizowanych łódkach. Obecny pomnik w drill dłuta rzeźbiarza Jana Flasbloma został odsłonięty przez generała Sosabowskiego 16 września 1961 roku. Opieka nad pomnikiem została powierzona gminie Heteren. Zespół Promigi Krakowa bierze czynny udział w obchodach uroczystości w drill od 1994 roku. Występuje na Placu Polskim, akompaniując dzieciom holenderskim do polskich pieśni i składając wraz z nimi wiązanki kwiatów. Na 50-lecie bitwy pod Arnhem powstała piosenka o moście ku przyszłości i jest wykonywana wspólnie przez młodych, polskich i holenderskich wykonawców. Gorze dymem i spędem oporna Warszawa. Cóż widzi z samolotu spadochronowy skoczek? Spalone domy, gruzy, przeszła horda krwawa. I przyszła próba ciężka, podniebna nad Renem. Czekano na nadziei widomy znak Boży. Bił wróg ciosem śmiertelnym w obłok nad Arnhemem. Spadochron, jeden, drugi, w ogniu się otworzył. Ostatnie słowa żalu na ustach zawisły. Padliście po pół drogi leśnych wiatrów wiatek. Jakżeż cierniowa droga do błękitnej Wisły wzywa was z pól zapadłych sztormów pełen Bałtyk. Puste miejsca przykryją marmury i spiże. Na obczyźnie spowite w bluszcz drewniane krzyże. I znak orła ozdabia cmentarne mogiły w szkockim Perth, we Fus i Tenam, Newark i Arnhem. Rodzinne strony jednio westchnienia wróciły. Macierzanka i wrzosy okrywają ziemię. Cienie brzus mazowieckich wspomnieniem się kładą cześć ci, spadochronowa rycerska brygada. I Polska wam wystawi, żołnierze bezdomni, z virtuti militari krzyżem dom sarkofag. Z biało-czerwonych proporców i serc ludzkich pomnik, by w niebo popłynęła bohaterska strofa. Nikę z brązu położy z wolnych kwiatów wianki. Uderzmy w chmury strofą, rytmem warszawianki. Thank you.
krew. Number one. Woli ciało zaciążyło głazem. Instynkt strachem obluźnił, spazmem skrzepłe pięści i jedno stało się tobą. Ostatnim nakazem. Tam skoczyć. Skoczyć w przepaść. Może Bóg poszczęści? Number one, two, three, go! Skowyczał błędem wyje w duszy. No! Runął w otchłań eteru. Pierwszy, drugi, trzeci. Runął wywrotną masą w dynamicznym pędzie. Krzyżem męki się rozbił nad podniebną trasą, śląc przez tworzy zdarzeń czasu ofiarne orędzie. Na dół. Piekuj lawiną. Piekuj wprost przed siebie. Pocisku ciała morderczym szaleństwem, zawrotnych wirów zatracim brawurą, precz śmierci, bo cię zdławię mocarnym przekleństwem. I wydrę, wydrę życiu, a otchłań ponurą odmienię, przeobrażę w cudny ramion, nagle trzask. I sam nie wiem, czy krzyczeć w zachwycie? Płyną, płyną nade mną życiodajne żagle. Hej mocarzu, skarlałeś? Nie bądź niebowzięty. Tam pod twą czaszą śmiercionośne skręty. Dobrze, wolno wyprowadź. Przyciągnij szelki tylne. Baczność, nowy fonogram. Pilne, bardzo pilne. Gotuj się. Ląd już blisko, wybawczym nakazem. Głowę pochyl, patrz na dół. Nogi, nogi razem. Gotuj się, zdryw ostatni. Zbliża się już meta. Świetlistą strzałą placówki rozbłysła planeta. Spowita w mroki nocy aksamitną czerwą. Gotuj się. Syn powrócił. Ziemią. Polska ziemią. W lipcu 1948 generał Stanisław Sosabowski został zdemobilizowany. Miał już wtedy przy sobie żonę i syna, których udało się sprowadzić z Polski. Jego syn Stanisław Janusz Sosabowski, lekarz-porucznik AK i dowódca plutonu Stasinek, utracił wzrok w walkach w Powstaniu Warszawskim. Miał też za sobą dalsze upokorzenie. W lutym 1946 roku rząd w Warszawie ogłosił, że żołnierzy polskich sił zbrojnych na Zachodzie nie uznaje za polskich. Generał Sosabowski pozostał na emigracji w Wielkiej Brytanii i pracował jako robotnik magazynowy w fabryce silników elektrycznych. Zmarł na zawał serca 25 września w Londynie. W roku 1969 wciąż wierni swemu dowódcy spadochroniarze przywieźli jego prochy do Polski, gdzie spoczęły, zgodnie z jego wolą, na warszawskim cmentarzu wojskowym na Pomorskach. To ostatni był skok, generale. Wiatr uderzył i wyrwał cię z drzwi. I na pewno skoczyłeś wspaniale, jakby siarki ktoś dodał do krwi. Taśma życia wydarła trzask z wnętrza spadochronu. Zbyteczny już dysk. Przestrzeń nagła za tobą się zwiększa, a przed tobą cel. Jasny jak błysk. Wyzwolony prąd w czasze się wbija. I w niej każdy napina się klin. A z twej głowy i ramion i szyi w górę tryska sprężony snop lin. Zanurzyłeś się w noc cichociemną i spłynąłeś na skraj swoich łąk, aby wreszcie wyśnioną, bezcenną, grudkę ziemi przytulić do rąk. Ku Warszawie ruszyłeś na przełaj, tą najkrótszą ze wszystkich swych dróg, podgwizdując, że jest, nie zginęła, czując skrzydła przypięte do nóg. Thank you.
Konający na jej ramionach polski żołnierz wypowiedział swe ostatnie słowa. Bring my love to Poland. Bring my love to my country. Bring my love to my family, please. All men, all brothers. Zabierz mą miłość do Polski. Zabierz mą miłość do mojego kraju. Zabierz mą miłość do mojej rodziny, proszę. Wszyscy ludzie są braci. Od szczelca spadochronowego do generała brygady.
Ćwierć wieku dziś mija, jakżeś niezłączeni, gdy na defiladzie wódz naczelny Sikorski rozkazał. Od dziś jesteście brygadą spadochronową, do mojej dyspozycji jednostką bojową. Gdy czas nadejdzie, spadniecie jak orły, najkrótszą drogą wprost na stolicę. Każdy spadochroniarz, polski zbroczonej krwią wojownik, z wami dowódca wasz Susadowski, w owe czasy pułkownik. I złączyła nas nadzieja, że pierwsi skoczymy, rozprawić się z wrogiem tak, jak należy. A gdy już Warszawa oswobodzona, by skoczyć witających nas warszawianek ramiona. Całusów od nas zasłużył. Oni tak głośno, tatuńciu, mama posłyszy, o nas Poznania to sprawa miłosna. O nas, córeczko kochana, każda dziewczyna była zazdrosna. Niecałe 2 lata później zginął bohatera, lotnika śmiercią Sikorski. A z nim zginęła nadzieja, że jego brygada najkrótszą powróci drogą do Polski. Złączyła nas wszystkich rozpacz ogromna, bo gdy powstanie w Warszawie wzywało pomocy, rozkaz nam padł bić się pod Arnę przez całe 5 dni i 6 nocy. Łączą nas wspomnienia o tych, co legli w bitwie pod Arnem, aż strach przenika, i o tych, co zginęli w czasie szkolenia śmiercią spadochroniarza lub śmiercią lotnika. Łączą nas wspomnienia z Naopiego Gali, z Ringwayu i strach przed skokami jednaki. Służba okupacyjna w Niemczech i ta duma posiadania spadochronowej odznaki. I z tymi też jesteśmy złączeni, którzy w szeregach brygady służyli, a po zakończeniu działań wojennych im kazało sumienie, by do rodzin, do niewolnego kraju wrócili. Łączy nas przykrość wszystkich okropna, że nasza brygada, ta bojowa jednostka niemała, po 5,5 roku istnienia zaledwie, tak niefortunnie rozwiązana została. A że marzenia się nie spełniły, nie nasza to wina głęboka. Za krajem tęskniota wciąż nie zamiera, a łza nam często ciśnie w oka. O, teraz już wiem, co was łączy, spadochroniarzy, a z wami nas pokolenie nowe. I wierzę, że więzy są tak silne i mocne, jak linki spadochronowe. A jeżeli dane nam będzie, że w Nottingham, może w kraju, jubileusz złoty będziemy witać, przyrzekamy, tak jak dziś z Basią, naszym prawnukom ten wiersz przeczytać. 31 maja 2006 roku królowa Holandii Beatrix przyznała generałowi pośmiertnie order brązowego lwa, a Horonie w pierwszej samodzielnej brygady spadochronowej została udekorowana wojskowym orderem General Susadowski. Medale z rąk królowej odebrało 2 jego wnuków, Michael i Stan. Pieśń Piękna Nasza Polska Cała jest zaśpiewana przez dzieci holenderskiej Leningramy i potem jest niezmiennie od 1945 roku Boże Coś Polska. Chcemy się troszkę przenieść w tej atmosferze tych piosenek, pieśni na plac Polski w Drill. Yeah.
lekcja pamięci, no ta lekcja się jakby skończyła do niego końca, ale jest następna.